Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar uggwá bái lot failam, suke dekilam, Allaye deháiye, alhamdulillah. Zibá uggwá Muhammad Nur hoó, Muhammad Nur zibá Malaysia ma táke. Besara Saudi Arabottu zagói foijjé de koumor meherbani duara ariya. Báiyor Allaye jazaye khair douk. Bout bái ene dei no faribo de táibo, lekin añára beci dei fari. Zibá de asé Rohingyalla midiya boniyaré de asé ki nam hoó channel kúliyaré bekaida Muhammad Nur. Allaye báiyor de asé hár bala musibottú Allaye basai rakók. Rohingyar fuaindór bútore uggwá de asé Arkanor zobinor ador muhabbot, itihas. Rohingyare de asé gór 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 dahái diya bái bái fuain dibo óilde Muhammad Nur. Ar uggwá dekílam de e Abu Ammar Jununi, zibár nam Ataullah. Allah hefazot gorouk tará duwá báiyoré. Rohingyar fuaindór bútore dekílam de e duwá manúic. Noóile de asé ebbe cúruttu lóti dekí aiyó naiya. Daktor lóti hoi, nam dóri dóri hoilé de din zaibói. MP lóti hoi, fuain kulor loiya lóti loi. E fonjo, aijja fonjo. Óde óde Rohingyar bazaror mazé ailé mottor manúic íba bigiri zagói. Hotá buzí faron né bái, bái beradar ókkol? Ari gorá dekíle mottor manúic íba bodoli zagói. Hotá buzó né? Ze hono bái beci dildari no deháiyo, beci dildari dehá de manúic ítara zendilla fura, héndilla bura. Zendilla fura, héndilla bura. Mane, noóile so, cúru lóti ahéri ebon onoráre dahái di diya. Nam dóri hoilé de, eddin erat hoó foribó, hísabe nam dóri no dóri, hono báinde nam dóri hoó, era aiyó na hoilé, fatilla fatilla gorí nam dóri dóri zaiyum. Ar nam dóri hoó no foré dóri onorá ekká soóda cúruttu lóti. Hono ekkán zaga mazé aiyóre bana fudá hotá yián muk kúli faijjé né. Eto decór mazé hátiyaror parti asé. Añáráre zeto mazé Mok de Bormaye dinúaye mili zuli ar zulum gorér. Añárattú uggwá hámaha tulá forer, añárattú uggwá tuillí, añárattú raziba mane añárar zorurot. E hotágan honikka hoi faijjé de hono asé né? Bolke hoiyé de ki? Hóde hátiyar doijja fathi, hóde íba añárar decór mazé tái no faribó, ítaralla buli eén óibo, ondilla óibo, ítaralla buli añára de asé mani ICC mazé, ICJ mazé añára hotábattara hoi no farir, ítara hóde, ítaralla buli hóde añára bolke aró héndilla enzam dháille de, ítarar uore pressure dháille de. Báfi aiyó né, báfi aiyó né, buzó né? Honó uggwá leadership hoó, ze honó uggwá elómdar hoó, ze honó uggwá alem sáb hoó, añárar uggwá endilla party asé de, íbar mazé beggúne juain óiyaré añára yó maramari añára yó gorí fari. Héen hoiyé de honó asé né? Asé né? Bolke íbar hóti goríbolla saiyé de, bolke íbar hótom goráibolla saiyé de. Asóle ziyán asé yían honikka nam dóri hoi, gal dóri kúli no fare. Gal kúli no fare bóle na, mana bóle tarar kitabot nái. Hoilla Rohingyar leader uggwá lode. Hondilla leader de asé giya stadium uggwá lode. Fósi giyói. Hósorar baltit félai dógoi. Buijjó né? Tana tani no goijjé, ute en goijjé, híte en goijjé, ite háiye, ute loiye, in bad di félai goi. Ziín goríba, ín mili zuli Rohingya asó de híine goríyaré hoó, óde óde eçé tuáñráre. Ziín eçé ki tuáñráre gálaibolla, maraibolla, maribólla sar. Óde óde Arkanor zobin zodi azad ó, óde óde hóde añára goijjí diya, héen hoi oñl tulibó de, óde óde munafek ókkol híine. Ziíne tuáñráre matá gora besi félaiye. Híine oñl tulibó de, añára goijjí de iína, iín añárar duara óiye de. Hotá yián Rohingya zone zone Rakó hanor bútore, golai golai. Hotá yián eddin aibó ki no aibó, fole hoilé hotá yián laibó eddin saiyó. Baittát buzá foredde, buzá foredde no. Ehón sém maille gaat fore, kuróil maille foot fore, héndilla uggwá hotá asé. Social mediar mazé Rohingyar koumor bútore uggwá biyaram asé, ere zedún báiyain úciyar. Cezauddin saáfor bái híbare hon cónot hondilla, hontún híbaye amiror hókum mainné, hontú honnánot giyé, híbaye hontún híbar personally hamoré eriyaré koumor namor mazé kessú na kessú kurbani diyé, kessú na kessú bout kessú diyé. Har order loi diyé, hon októt diyé. Híin báiyainde hoi fare de hítara mater híballa. Hók hoó de híyan, hók hoó de híyan haró, Allaró. Hók insáf goríbo de hone, Allaye. Hók hone goríye, hone insáf goré duniyair mazé, insáfor mojlisot boibólla, hók hoibólla, hók dahái dibólla, Allaye héndilla rasta ókkol insánoré demak diyé, insánoré héndilla tokka ókkol diyé. Hér bútore hók óiye de asól hókor insáf goríbo de Allaye mori baade. Duniyair mazé kessú kessú iberet hásil goríbolla héndilla dahá. Toi aijja tún 5 din, 10 din, 15 dinor bútore baade zará báiyainde Cezauddin saáfolla hók buziyaré mator, hítara fissá tissá goli no zaiyógoi. Héndilla laha uggwá aibó zodi. Héndilla laha uggwá aibó kiyá? Koumor bútore ehón ekkán biyaram soledde, mone nohór héng hoódde óile sur sabut goráibo, sur. Sur sabut gorár héng hoódde óile buzíba de plain bodda. Sur sabut gorár héng hoódde óile plain bodda. Gura gara no. Te hé hísabe, te aijjattú 4 din, 5 din, muúmikká 10 din, 15 din baade hók Allaró here zaiyaré juab di faribá de héndilla goríyaré mozbut gorí táikko. Allaró here zaiyaré, ya Allah, mui uggwá manúic, uggwá insáne, tor bonda uggwáye, ekkán bála ham goijjé de deikkó, mui híyanor mazé íbar sapotor mazé aiccílum, íbar golot no dehón, no tolla mui sát diyum de íbar. Héng hoi faro fán ekká gorí himmot gorí táikko. Zetará báiyainde ehón hókolla mator, arekbar boddar hátire, mamur hátire, boddaye kiyólla sur dhaker, muiyó sur dhakim, boddaye kiyólla bormac hoór, muiyó bormac hoóim, mui no dekóm bormaci goijjé de halake, mui bálai goijjé de deikkóm. Héndilla ekkán wokto aibó, wokto híyanor mazé ekká mozbut gorí tái faro fán gorí úciyar ói de tákiba diri. Héen no ni? Toi uggwá maincóre zodi koumor muúntu kalar gora fore, añáttu zaite mone no hoór íbare. Añáttu íbare no lager. Añáttun íbare no lager. Íbar ham añáttun no háçer. No háçer de no. Íbar ham mani añáttun loite mone no hoór. Íbar torfóttu koumor bálai híyan añár íbare no boner. Héen óile íbare foila lomborot ki hoibó de, cóur héiye. Ki sur goijjé de yían dahái di no faribó, sabut di no faribó, leká fotro endilla sakki proman loi zomadar zati loiye, zare diye, ze diye, hí muúntu no aibó. Itattú loiye, ite diye de, edún leká, edún isaf, edún otto, edún itarare aiccíl, edún diye, gobá honno iba, sabut ho, otiya híyan no aibó. Bad gorí aró sur sur héng hoibó hono zone, mottí ador lage de. Zati zare ador lage, hodo bor óileyo fator lage, en uggwá nai de, mottí ador lage de, héntun uggwá báiye hoibó de, iye cóur héng hoilé mottor muiyó sur homor héng hoódde óile, toi mottú báfa foribó de, hétunor mazé more duniya yiánor mazé di feçai dibo honnúa. Mottú isaf loibo de híba honnúa. Mottú isaf diya foribó de híba honnúa. More maf goríbo de híba honnúa, more sáza dibo de híba honnúa. Híyan báfa foribó. Boddaye more basai no faribó. Boddaye more jonnotor sabi engori kúliyaré golai di no faribó. Boddaye more jonnotor dorozattú loi zaiyaré jahannamot théli di no faribó. Faribó de híba honnúa. Híbare báfiyaré hók hotá hoibolla ekká thaim aibó. Thaim yían raikkó. Thaim híyan rakíyo. Hók Allaré dhoraiyaré hoó foribó de. Hók Allaré báfiyaré. Héndilla Allah hók de hotólla. Allaye more duniyait more di feçáiye. Mottí hók hoibar hók asé héng hoiyaré hoiyó. Boddaye hoó de hotólla mui hók hoóim. Boddaye sur hoilé muiyó sur hoóim, héen no. Boddaye jonnotor girós no. Bodda jahannamor girós no, jahannam jonnotor girós Allah. Thaim uggúa aibó saiyó, bodda isur hoilé tuáñre añáre isur hoiyum buli taribá tika.